السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرات الحبائب، حضرات العلماء، حضرات المشايخ الكرماء عند الله، khususipun Hadratul Habib As-Sayyid Sahibul Fadilah was Sa'adah Al-Habib Ahmad Fauzi bin Husin Bahsin Assegaf, yang sangat kami cintai dan sangat kami ta'zimi, juga Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Al-Habib As-Sayyid Al-Habib Ja'far bin Yusuf Assegaf, yang sangat kami muliakan dan sangat kami ta'zimi, juga sangat kami cintai, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè laèn, kong-langkong mudirul ma'had, mudirul madrasah sè bâdâ è ka'dinto, jhughân takmir masjid, yang kesemuanya sangat kami banggakan dan sangat kami muliakan. Segenap pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, yang sangat kami banggakan, para Banser, Ansor, Pagar Nusa, Muslimat, dan semua banom-banom yang hadir pada kesempatan pada malam hari ini, yang sangat kami muliakan dan sangat kami cintai. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, baik sè mustami' dâri dâlem maupun sè mustami' dâri luar, baik sè mustami' dâri semma'an maupun sè mustami' dâri jhâuna. Tanpa terkecuali sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è dâlem kasempadhân malem samangkèn, dhân kaulâ diminta untuk lebih banyak pakai bahasa Madura. Karena mayoritas è ka'dinto nèka orèng Madhurâ, bahkan èkoca' bujellâ Madhurâ è ka'dinto nèka. Alhamdulillah, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi tapangghi è ka'dinto tempat. È dâlem rangka pangajiân rutin 3 taonan sè diselenggarakan oleh anak-anak alumni sareng simpatisan, sareng sadhâjâ panitia penyelenggara. Moghâ-moghâ parpanggiyân è malem samangkèn ka'dinto dhâddhi parpanggiyân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi parpanggiyân sè anyebbhâbbhâghi dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng hidayah, taufik, ridha dâri ajunanèpon Allah. Kèngèng barokahna majlisil ilmi è malem samangkèn. Amin, Allahumma. Salawat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ ing attasèn junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah adhâbu, "An-na'imu yakfikal Islamu ni'matan." Kanikmatan-kanikmatan ampon cokop dâ' ka dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân andi' nè'mat Islam. Kita sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè hidayat menjadi orang Islam, ini sudah nikmat yang sangat amat luar biasa. Tidak bisa dibandingkan dengan segala-galanya. Dengan harta, kekayaan, rumah megah, mobil mewah, tidak ada artinya dibanding dengan keislaman dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Coba oladhin, hadirin. Islam dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ panèka mènangka gratis dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ sampèyan sè ngajuwaghi proposal ka Pangèran terro dhâddhi orèng Islam? Bilâ sampèyan sè ngajuwaghi proposal ka Allah Ta'ala, lebbi-lebbi dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sobung sè aghâbây proposal. Onèng-onèng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpacinta dâ' ka Allah, èpacinta dâ' ka Rasulullah, èpadhâddhi orèng Islam. Sè lebbi nè'mat polè kaulâ bân sampèyan èlahèrraghi samangkèn, èlahèrraghi saamponna kaotossa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan bânnè ommatta Nabi Musa, bânnè ommatta Nabi Ibrahim, bânnè ommatta nabi-nabi sè laèn, tapè dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èlahèrraghi bi' Allah Ta'ala, èpadhâddhi ommatta Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ghustèna para nabi bân para utusan, orèng sè palèng molja è bâbâna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi kènto Nabiyuna wa Syafi'una wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè samangkèn, di samping dhân kaulâ, neng kanan dhân kaulâ bâdâ Habib Ja'far, è kacèr dhân kaulâ bâdâ Habib Ahmad Fauzi, sadhâjâ Asgaf. Ka'dinto hadirin, di dalam darah beliau-beliau itu adalah ada darahnya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kamolja'an luar biasa dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ tanpa mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè dhâddhi orèng Islam, bahkan lebbi dhâri itu, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kaulâ bân sampèyan pas dhâddhi orèng Islam kèng ommat sè lambâ'. Bahaya, hadirin, mon èbhândhing bân samangkèn. Mangkana ka'issa', "Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina." Nèka di antarana du'a, "Ya Allah, dhân kaulâ jhâ' parèngè râ'-berrâ' sè padâ bân râ'-berrâ'na para ommat sè satapongkor sabellunna Kanjeng Nabi." Berrâ' mon ommat-ommat sabellunna ommatta Nabi Muhammad nèka. Bilâ andi' dhusa, nèka anggotana kodhu èpotong, èkèmma sè dhusa. Oh, bâdâ orèng lakè' nyèyom orèng binè', bânnè binèna, dhusa. Carana atobhât dâ' remma, èlongnga pas-pas. Oh, bâdâ orèng ngèdingngaghi kopèngnga dâ' ka orèng arasanan orèng. Dhusa. Carana atobhât dâ' remma, kopèngnga kerra'. Nèka lambâ' nèka. Samangkèn bhunten. Ollè barokana Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng alako dhusa èro-torot bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdântè' mè' pola ghellem atobhât. Iyâ, mon ta' èdântè' ta' ghellem atobhât, iyâ ètono buring paghi' sanèka la. Bahkan mon Nabi lambâ' nèka, hadirin, pas ngalakonè ma'siyat, ma'siyat bhâdhân. Ma'siyat bhâdhân, ghi' zamanna ommatta Nabi Musa, misalla. Sabhâdhân nèka ma'siyat. Cara atobhâdhâ nèka, hadirin, èpakon naè' dâ' ka attas ghunong, èpakon alonca' di attas ghunong, alias bunuh diri. Bâru èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, "La tahmil alaina isran," guys, hadirin. Nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ta' èparèngè râ'-berrâ' padâ bân ghi' zamanna ommat sabellunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Dâ' remma sè ta' bhunga'a kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng Islam, dhâddhi ommatta Rasulullah. Kaulâ bân sampèyan èlahèrraghi neng akhir zaman, èlahèrraghi dhi-budhi, ètèmbhâng bân ommatta para nabbhi sè sabellunna. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sowarghâ panèka èharamaghi èmaso'è pasèra saos Sabellumma èmaso'è Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ommat èlarang maso' dâ' ka sowarghâ. Sabellunna ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad maso' dâ' ka sowarghâ. Lahir dhi-budhi, sala ghi' lèng-mellèng lèka, maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Ghi' korang napa nèka? Bahkan bâdâ sèttong kèyaè samangkèn ampon adhingghâl omor adhâbu dâ' dân kaulâ langsung, "Kèyaè Romli, kaulâ kor kèng bi' Allah Ta'ala èsapora dhusa, èpadhâddhi orèng Islam sampè' matè. Makè kaulâ dhâddhi orèng jembel kaulâ halal." Kè Romli dhâbuna, "Makè dhâddhi orèng jembel kaulâ halal. Pokok kaulâ sampè' matè pagghun Islam, parcajâ dâ' ka Allah bân dâ' ka utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Ta' ghâmpang dhâddhi orèng Islam nèka, hadirin. Ta' ghâmpang, ma'. Mon ta' kèng lakar èparèngè hidayat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ghâmpang dhâddhi orèng Islam. Kaulâ bân sampèyan, hadirin, ta' toman nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan ta' toman nèngalè kahèbâtna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan ta' toman nèngalè kaistimewaanna Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè anapa kaulâ bân sampèyan bi' pas cè' cintana ka Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi segala-galanya, lebbi cinta dâ' ka Kanjeng Nabi ètèmbhâng dâ' ka emma' embu' bân dâ' ka na' poto. Padahal kaulâ bân sampèyan ta' toman ngatèla. Pasèra sè aberri' parasaan cinta è dâlem atè panèka? Pasèra sè aberri' parasaan parcajâ dâ' ka Allah Ta'ala è dâlem atè panèka? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa kaulâ mènta, tanpa kaulâ nèngalè Kanjeng Nabi enga' napa hèbâddhâ, hadirin, kaulâ bân sampèyan bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi orèng Islam. Nè'mat luar biasa nèka. È Mekka, ma', orèng sè langsung nèngalè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi ghi' zaman lambâ'. Bhângsana Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Manco, Abu Tomang, bân samacemma ka'dissa'. Kèsa sabbhân arè nèngalè Rasulullah. Sabbhân arè nèngalè Nabi Muhammad. Bahkan beliau, mereka-mereka nèka orèng-orèng kafir lambâ' nèka, hadirin, onèng persis dâ' ka kahèbâtna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana è dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orèng kafir nèka onèng dâ' ka Kanjeng Nabi padâ bân onèngnga rèng towa dâ' ka na' potona. Persis onèng nèka. Betapa hebatnya Rasulullah, betapa luar biasanya Rasulullah. Mereka tahu, mereka melihat dengan mata kepalanya sendiri. Tapi sayang, ta' èparèngè hidayat bi' Allah Ta'ala. Makè langsung ngatèla' dâ' ka Rasulullah, pagghun ta' Islam, hadirin. Sedangkan kaulâ bân sampèyan ta' toman maso', ta' toman nèngalè Rasulullah, ta' toman nèngalè kahèbâdhân Rasulullah. Onèng-onèng dhâddhi orèng Islam malah. Nè'mat sè luar biasa nèka. Lambâ' nèka onèng dâ' ka Rasulullah, bahwa pellona Rasulullah nèka ro'om. Ro'omma Rasulullah nèka secara dzatiyah, secara dzat. La-kalla bhâdhânna Rasulullah nèka ro'om. La-kalla pellona Rasulullah nèka ro'om. Rasulullah nèka lambâ', hadirin, manabi lèbât neng embong nèka, manabi lèbât malampa neng embong nèka, samènggu dâri ka'iyâ, pas bâdâ orèng lèbât neng embong nèka jhughân, maka orèng sè lèbât sè samènggu dâri Rasulullah lèbât nèka mastè onèng, mastè akarèttek è atèna, è dinna' rè toman èlèbâdhi Rasulullah. Anapa? Bâu ro'omma pagghun angabes sampè' samènggu ta' bâr-lobâr, hadirin. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan, dân kaulâ ghi' nyapo', hadirin. Ketika dân kaulâ umroh, lambâ', dân kaulâ ziarah dâ' ka Jabal Uhud. Neng Jabal Uhud panèka Islam kala è dâlem peperangan, tapè asllina ta' kala, hadirin. Karna sè matè nèka kabânnya'an rèng kafir. Hanya kala posisi saos. Karna orèng Islam capo' èserrang dâri budi, gara-gara tokang pana toron. Akhirnya serrang dâri budi. Orèng kafir la buru kabbhi, ternyata bâdâ serrangan dâri budi. Orèng sè buru abâli polè, nyerrang sakalè. Akhirnya orèng Islam èserrang dâri adâ' bân dâri budi. Terjepit Islam bâkto nèka, akhirnya mundur ka èrèng. Mundur ka èrèng, ongghâ dâ' ka attas ghunong. Lah, dâpa' dâ' ka attas ghunong panèka, hadirin, orèng kafir ta' bisa ngeppong ka attas ghunong. Coba bisa dihabisi orang Islam di masa Perang Uhud, kan. Karena posisinya sudah menang Islam neng nèka. Ketika orèng Islam ongghâ dâ' ka attas ghunong Jabal Uhud, tokang pajhâr bi' Rasulullah sè èsabâ' neng barisan depan, akhèrra mon di attas majhâr ka bâbâ dâpa', mon di bâbâ majhâr ka attas ta' dâpa'. Ta' berani ongghâ ka attas. Neng panèka Rasulullah banyak lukanya, hadirin. Nèka bâdâ ghuwâ nè'-kènè', samangkèn pon la ta' bisa èentarè bi' pènter Wahabi nèka napa? Bâdâ ghuwâ nè'-kènè'. Lah, Rasulullah ketika ongghâ dâ' Jabal Uhud nèka, dâlem paperangan Uhud nèka, nèka lèngghi neng ghunong nèka, neng ghuwâ nè'-kènè' nèka. Sèna Ghustè Kanjeng Nabi, Sèna Abu Bakar, Sèna Umar, Sèna Ali, bâdâ neng panèka. Dan ternyata, hadirin, ghuwâ panèka sampè' samangkèn ro'om bâuna, ma'. Kaulâ onèng dhibi' nèka. Kaulâ aziarah dhibi' kaulâ nèka. Bânnè ca'èpon, kaulâ entar dhibi' nèka. Sakèng bânnya'na orèng sè entar-entar marghâna nèka ro'om, anè ro'om, bi' orèng Wahabi, hadirin, orèng Mekka, èberri'in taè nembe'. Neng ghuwâ nèka èparèngè taè nembe', kaulâ nyapo' la bâdâ taè nembe' nèka. Ma' lè ta' èentarè, èberri'in taè nembe'. Ternyata bâu bâjângnga taè nembe' kala ka bâu ro'om nèka, ma'. Pagghun ro'om nèka. Akhèrra orèng Wahabi kèsa ta' nemmo cara polè, berri' taè nembe' pagghun èentarè, pagghun ro'om. Ta' nemmo cara polè. Akhèrra carana satu-satunya mangkèn ètotop, ta' ollè bâdâ rèng entar. Nèka satu-satunya, pon. Ètotop, ta' ollè bâdâ entar. Dhâddhi sampèyan mon omroh entar kassa ta' bisa entar ziarah ka nèka. Nèka bâu ro'omma Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' manabi kaulâ bân sampèyan misal assalaman dâ' ka Rasulullah. Tanang nèka, hadirin, bhâkal ro'om samènggu, makè kèngèng sabun, pagghun ta' locet ro'omma panèka. Betapa hebatnya Rasulullah nga' panèka. Bisa ta' parcajâ ghâl Abu Jahal, Abu Manco' nèka, ma'. Nèka hanya sebagian kecil saos. Misal kahebatanna Ghustè Kanjeng Nabi sè la èkatèla' bi' orèng-orèng kafir lambâ' nèka. Rasomma Kanjeng Nabi, napa polè jasadda, rasomma, kalambhina, lala' ta' bângal nèddhâ', hadirin. Lala' nèka ta' bângal nèddhâ'. Dâ' surbanna, dâ' kalambhina, paèjemmor kana', lala' ta' bângal nèddhâ'. Ta' onèng samangkèn sè èpamèraghi tadâ' lala' napa enten, kaulâ ta' onèng nèka. Ta' bângal nèddhâ'. Karena ihtiraman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ta' nangghi Kanjeng Nabi nèka, ta' nangghi nyomet bât nyamo', hadirin. Rengngè' ta' nèddhâ', ma' èngghi. Mon Muhammad Banjar kan laèn. Ghi' Baygon, ghi' bât nyamo', adhu, rengngè' pagghun aghurumbung. Nèka lebbi dhâna, hadirin. Bahkan Rasulullah, hadirin, manabi mèyos, malampa, ka'dinto èkatèla' bi' orèng bânnya'. Ondhem ka'dinto salalu notobhin arè, kaangghuy ta' langsung menyinari Rasulullah. Ajhâlân malampa, malampa to. Bânnè pahondhum sabâr-lèbâr kè sacokop sapajungan jhâ' mongghuwâ. Nèka èkatèla' kabbhi bi' rèng-orèng. Bi' orèng-orèng kafir èkatèla'. Bân nèka onèng orèng kafir nèka keistimewaanna Nabi Muhammad. Tapè ternyata pagghun ta' maso' Islam, hadirin. Mangkana Kanjeng Nabi termaso' Qur'an bhâreng nèka, bi' orèng kafir èkoca' sèhèr. Kanjeng Nabi nèka èkoca' tokang sèhèr. Onèng sèhèr? Sèhèr nèka adalah suatu hal yang menakjubkan. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka èkoca' tokang sèhèr polana haliyana Rasulullah ini sangat menakjubkan. Bi' orèng kafir èkoca' sèhèr, padahal mukjizat. Nèka lho, Ma', larangnga Islam nèka lho. Larangnga Islam nèka lho. Kanjeng Nabi panèka, hadirin. Nèka bâdâ rajina Ghustè Kanjeng Nabi sè alèm. Bân sahabat bânnya' ngajhi dâ' ka rajina Rasulullah panèka. Sahabat bânnya' ngajhi dâ' rajina Rasulullah nèka. Alèm. Pasèra? Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ahsanar ridha. Alèm nèka. Bahkan dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ onèng dâ' ka rahasiyana. Enga' ponapa lalampana Rasulullah è dâlem masalah rahasia sè ta' èkaonèngè bi' orèng laèn, nèka èbukka' sareng Siti Aisyah kaangghuy èamallaghi bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Misal untuk ajima' rajina enga' napa? Oh, ternyata Rasulullah ongghâ è kangan toron ka kacèr. Nèka sè mokka' nèka rajina, mon bânnè rajina ghu onèng ma' èki. Pas terros di antarana hadis sè rabu dâri Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ghânèka masalah bhânyuna Rasulullah. Bhânyuna Rasulullah sareng ghâlânon, wisina Rasulullah. Nèka Siti Aisyah nèka heran, hadirin. Siti Aisyah nèka terro onènga enga' napa lampat bhânyuna Rasulullah. Siti Aisyah nèka terro onèng enga' napa lampat wisina Rasulullah. Dhâddhi bilâ Rasulullah entar dâ' jeddhing, èsendhemin. Orè abhânyu Rasulullah, orè. Orè awisi Rasulullah. Kapan kalowar, dhuli maso'è nèka. Lambâ' ghu bâdâ kakus sè nga' mangkèn, ma' ghu bâdâ kakus sè pas sèraman ghi sè adâ', kan. Dhuli èentarè. Ternyata kapan èentarè, kerrèng-kerrèng, tanpa bekas. Wisi nèka kerrèng, sobung, sobung bekas sama sekali. Èli-bâli bi' Siti Aisyah. Akhèrra ta' jhubut Siti Aisyah mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, setiap ajunan dâ' jeddhing, aqdhil hajah otabâ abhânyu, kapan bi' dhân kaulâ dhuli èmaso'è ècongngo' bi' sobung lampat ka'dinto, ya Rasulullah." Èjâwâb bi' Rasulullah, "Mon wisina para nabbhi, bhânyuna para nabbhi jiyâ kapan dâpa' dâ' ka tana jiyâ langsung èkakan bi' tana." Dhâddhi langsung adâ', langsung èkakan bi' tana. Adâ' lampatta sama sekali, adâ' ceng-bâceng sama sekali. Mon wisi kaulâ bân sampèyan, good morning, guys. Mon ghi' lagghu, good molgot neng-koneng. Jhâ' buru, jhâ' pas èkakana bi' bhumè, ma'. Samènggu ta' aghuliyân, ajâm bhâi ta' ngakan. Mon Rasulullah langsung èkakan bi' bhumè nèka. Bahkan manabi Rasulullah abhânyu atau nekkanè hajat, qadil hajah, ètegghel ra-ara. Kan mon Mekkah nè tegghel ra-ara, kan. Tegghel ra-ara. Kapan Rasulullah nèka siap abhânyuwâ, kapan nèngkong jhâ' mongghu, kajuwân nèka dâteng ka kabbhi hadirin, menghampiri Rasulullah, ngalèng-lèngèn Rasulullah, sehingga Rasulullah ta' èkatèla' dâri lowar, hadirin. Nèka èkatèla' bi' orèng kafir nèka, ma'. Èkatèla' bi' orèng kafir. Kèng orèng kafir pagghun ta' parcajâ bhâi, hadirin. Karena ta' ollè hidayah, hadirin. Bahkan sè onèng tandhâna jhâ' Rasulullah nèka Muhammad ghi' bellum nabbhi, Muhammad nèka bhâkal dhâddhi nabbhi. Nèka sè onèng kaadâ' orèng kafir, ko. Pendeta. Onèng. Karena ponapa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi ampon ècarèta'aghi dâlem kètab Taurat, ècarèta'aghi dâlem kètab Injil, ècarèta'aghi neng kètab-kètab sè laèn, tapè akhèrra bi' bhângsana pendeta-pendeta sè korang ajhâr ka'issa, sejarahna Kanjeng Nabi nèka èhapus kabbhi, sehingga orèng pas ta' bisa maca neng kètab Taurat tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pendeta sè jujur, enga' Abdullah bin Salam wa ashabih, Sayyidina Abdullah bin Salam. Ka'dinto, hadirin, kapan Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi bâdâ orèng akabhâr Kanjeng Nabi panèka nabbhi, langsung parcajâ. Karena sudah mempelajari neng kètab Taurat. Nèka pendeta yang jujur, yang memang memegang teguh kitabnya. Tapè sè laèn nèka bânnya' ta' parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. Malarat orèng ollè hidayat nèka, hadirin. Mangkana kaulâ bân sampèyan patot cè' bhungana. Kaulâ bân sampèyan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè rejhekkè iman dâ' ka Allah bân dâ' ka Rasulullah, dhâddhi orèng Islam sè lebbi hebat polè, dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan nèka luar biasa nèka, hadirin. Mon urusan kèng masalah kèng dhunnya-dhunnya sè bânnya' nèka, ma'. Sampè' abhilâ, hadirin. Sampèyan odi' 70 taon, misal karo 70 taon sampèyan sè nennengngè compo' sè perna ka'iyâ. Mon tapalang kapan matè sampèyan èpoppo bi' malaèkat, ata juta taon, bahkan seros-terrosan, naudzubillah. Mon la matè, ma', adâ' ghunana, hadirin, compo' sè perna sampèyan. Sampèyan sè èparèksa luar biasa neng akhèrat, romana sampèyan èkennengngè bi' orèng laèn. Sepèdana sampèyan sè biyasa èpa'-tompa', kapan sampèyan matè, ètompa' orèng laèn, hadirin. Kaulâ serrèng ngoca' è man-kèman pangajiân, jhâ' polè roma mon sampèyan matè ta' èkennengnga orèng, jhâ' polè sepèda motor bân mobil ta' ètompa' orèng laèn mon sampèyan matè. Ghellânon, binèna sampèyan mon ghi' raddhin sampèyan matè ètompa' orèng, hadirin. Kenikmatan seperti ini, ini kenikmatan semu. Mangkana èkoca' mata'. Ad-dunya mata'. Napa mata' nèka? Kesenangan yang sementara. Nèka mata'. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha ila akhiril hadis. Dhâddhi, èdhâbuwâghi ad-dunya nèka mata'. Kesenangan sementara. Sakabbhiyânna sè èkasenneng bi' sampèyan è dhunnya nèka mènangka mata', kesenangan sementara, ta' kèra terros. Orèng binè' raddhin, sennang. Tapè kènga'è, karaddhinan nèka ta' kèra terros. Mon ghi' omor 25 raddhin, omor 30 raddhin, omor 40 ya tèmbhâng adâ' polè. Omor 50, la para' enga' Ma' Lampir pon. Hilang, karaddhinan nèka hilang. Mata', kesenangan yang sementara. Mon bâdâ orèng sombong, takabbur, bangga, marghâna kesenangan dhunnya nèka ta' ngartè bahwa kesenangan itu satu saat akan hilang. Kaulâ hadirin ghellânon, Ma'. Begini-begini mantan pendekar, hadirin. Boleh sampean tanyakan. Bukan hanya sekedar pendekar, kaulâ biasa bertarung dengan orang-orang di luar aliran silat, dengan karate, kungfu. Nah, polè neng silat semua aliran kaulâ banyak lambâ' nèka tukar pikiran. Ghu ta' la hebat, bi' orèng ngoca' pendekar. Waduh, mon samangkèn nèka ma' pendekar, Ma'. Jhângan ongghâ ka kanto bâ'na ghibing-rèbing bi' Banser kaulâ mangkèn. Adâ' ampon. Tadâ'. La jhâ' dâ-ma hadâ mon salaèn nèka. Salaèn kenikmatan Islam nèka. Tapè mon Islam nèka, hadirin, è dhunnya dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sè luar biasa Islam. Sampai kapan Islam itu bermanfaat dâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ? Tidak ada batas. Sampèyan neng dhunnya èkalèburi orèng marghâna sampèyan Islam. Anapa bi' èkalèburi orèng? Sampèyan ta' ngèco' marghâna sampèyan Islam. Adhu, coba pakè ngadâ' istilah noraka, lobâr, ghânto jhâ' la koca' bâdâ noraka bâdâ karèn sepèda, ma' èngghi. Karena bi' Islam èator, ta' ollè ngèco', ta' ollè la-nyala ka orèng. Akhèrra ta' kaulâ bân sampèyan ta' ngèco', aman orèng. Ta' ollè nom-ènoman, ta' ollè sabu-sabu. Akhèrra kaulâ bân sampèyan menghindar dâ' ka aman. Gara-gara Islam. Tapè kan bânnya' kèyaè Islam ngèco' èngghi sabu-sabu, ya kissa Islam ondal-andil kissa ma' èngghi. Ila materi sapora bhâi Pangèran èngghi. Amin, Allahumma. Coba pas tadâ' aturan Islam neng dhunnya panèka. Coba pas tadâ' aturan Islam. Ta' osa u-jhâu, ghi' zaman jahiliyah bhâi, masa fatrah. Antara dâri Nabi Isa nèka pegghâ' nèka, adâ' nabbhi masa fatrah, sekitar 500 taon lebbi, sampè' kaotossa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka masa jahiliyah, adâ' aturan neng panèka. Nèka bhâi, masya Allah, hadirin. Sakadhâng ana'na nèka, hadirin, biyasa ngapolong tèdung embu'na nèka, Ma'. Dianggap tidak bersalah. Satarètanan, binèna orèng, dianggap tidak bersalah. Sè lucu polè nyamana orèng masa budhu, hadirin. Bân nèka èlakonè bi' Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bâkto ghi' kafir nèka. Mangkana Sayyidina Umar ampo mèsem bi'-dhibi'ân, hadirin. Kapan ètanya'aghi, "Anapa, Umar, sampèyan bi' mèsem bi'-dhibi'ân, cè' adâ' ponapa mèsem?" "Ko' enga' kalambâ' ghi' masa jahiliyah, èko. Apa-napa? Cè' bhughângnga lambâ' jhâ' engko', èko." Padahal orèng cerdas Sayyidina Umar nèka. Tapè dâlem masalah kaakidahan cè' bhughângnga engko', kè-pèkkèr satèya, èko. Apa-napa, Ma'? Mangkana bi' ta' bhughângnga. Engko' jiyâ mon nyembhâ, èko. Nyembhâ Pangèran jiyâ sè angghep Pangèran jiyâ. Korma, hadirin, è long-polong, korma jiyâ sè long-polong. Èpo'-tompo', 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 èpasèkot orèng, èkopèngè, ètanangè, jhâ' èsembhâ tè-matèyan. Kapan èsembhâ arjhâng, èkakan ètoro' dhi kopèngnga, hadirin. Kopèngnga èkakan, nèkana èkakan. Dhâddhi mon lambâ' nè hebat, sampè' Pangèranna èkakan mon lambâ' nèka ma' èghi. Nèka ghi' masa jahiliyah nèka. Kita aman neng kènto, neng Indonesia, neng naghârâ, neng dhunnya panèka gara-gara ada Islam. Karena sè koca' orèng Islam nèka èngghi panèka orèng sè ta' nyakè'è orèng laèn dâri lisan, dâri colo', bân dâri tana. Nah, setelah paghi' matè, sampèyan jhughân salamet gara-gara sampèyan ngèbâ aghâma, bahkan bâdâ sèttong hikayat, orèng budiyân manabi ampon tèngghâl omor, hadirin. Kapan dâpa' dâ' ka kobhurân, nèka sè dâteng kaadâ', sè rabu kaadâ', nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rabu, napa tojjhuna? Makènga' dâ' ka malaèkat, "Eh, malaèkat, tang ommat, malaèkat, jhâ' dhân-bâdhân, arè tang ommat, rèya. Arè rèng lokasi, rèya. Tang ommat, rèya." Lah, mon lebbi bos èpasanèka, sèra sè bângal Kanjeng Nabi, hadirin. Karena Nabi nèka lebbi molja ètèmbhâng malaèkat. "Wa fadlul malaikah," biasa. Tako' kabbhi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi nèka. Todus kabbhi. Mon la èpatoro' bi' bos nèka, empon, aman pon nèka. Mangkana moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ iyâ ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Pon. Tapè Islam nèka sè bâdâ ghunana, ma'. Dâ' kaulâ bân sampèyan, mon Islam panèka èghibâ sampè' matè. Makè dhiyâ dâ' Islam, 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 kapan matè ta' Islam, naudzubillah, alias matè su'ul khatimah, lobâr kabbhi, hadirin. Innamal a'malu bil khawatim. Lako nèka napa ca'èpon sè terakhir. Makè dhiyâ dâ' Islam, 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 mon dhin-budhân kafir, iyâ kafir sè èbitong. Makè asalla kafir, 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 pas dhin-budhân maso' Islam, pas matè neng Islam. Islam ma' sè èbitong, kafir ta' ètong-bitong. Innamal a'malu bil khawatim. Kalakowan nèka napa ca'èpon dhin-budhina. Mangkana sadhâjâ, ma', para ulama nèka sè èso'on sè palèng diutamakan nyo'on husnul khatimah. Sampè' biyasa èghâbây lagu, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah." Ya Allah, kalabân kalakowan sè ampon èlakoè dân kaulâ, hana nèka terserah bi' sampèyan èpaka' kamma. Mon marè nèka maca "Ya Allah biha, ya Allah biha," berarti sè èlakonè mangkèn nè, a'mal mangkèn nèka, moghâ-moghâ nèka dhâddhi sabâb dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi husnul khatimah. Amin, Allahumma. Lah nèka sè èkabâtèrè bi' para ulama. Benarkah kita nèka akan mati dalam keadaan Islam? Nèka yang menjadi pertanyaan besar dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an wafat, Sayyidina Umar molar luar biasa, molar luar biasa. Akhèrra èparèksanè bi' orèng Islam sè laèn. Sayyidina Umar, "Aponapa panjhennengngan bi' molar? Ponapa panjhennengngan ta' ridho dâ' kapotosanèpon Allah, bahwa Allah Ta'ala memutuskan Sayyidina Abu Bakar èpawafat? Napa sampèyan ta' ridho dâ' kapotosan Allah nèka? Bi' pas molar." Èjâwâb bi' Sayyidina Umar, "Hadirin, engko' sè nangès bânnè marghâna wafatta Sayyidina Abu Bakar. Engko' rè sè nangès Sayyidina Abu Bakar nyaman satèya. Dhâddhi ommatta Rasulullah ongghu satèya. Bahkan èkobhurraghi sèddhing Rasulullah, sèdhâ è dâlem aghâmana Rasulullah. Engko' sè nangès jhâ' tanya ka tang bhâdhân. Mon Sayyidina Abu Bakar, sahabatta Rasulullah, betul-betul dhâddhi sahabat sampè' adhingghâl omor, Umar rè dâ' remma kèra-kèra? Sè matè apa matè è dâlem kabâdâ'ân millati Rasulillah, aghâmana neng aghâma Rasulullah, apa pas matè kalabân kabâdâ'ân kafir? Ajiyâ bi' engko' sè èkatangès, tako' engko' ta' padâ bân Sayyidina Abu Bakar è dâlem wafatta nèka, la hadirin. Sakèng kabâtèrra abâ' tako' su'ul khatimah. La samangkèn, ma', sè anyebbhâbbhâghi, hadirin, torè nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala. San-mèsan Allah Ta'ala la aparèng iman dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Tanpa dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mènta iman panèka. Bi' Allah Ta'ala èparèngè iman panèka è atè dân kaulâ. Maka dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ torè nyo'on dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ iman nèka la ta' ècabut, dân kaulâ ta' mènta bi' èberri' apa mon ècabut. Moghâ-moghâ pas ta' èbut-cabut sampè' matè, sampè' ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nèka la hadirin. La samangkèn, ma'. Ponapa panyebab sè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka iman ampon ècabut kapan matè, hadirin? Nèka harus diwaspadai, nèka. Ponapa panyebab? Panyebab, ma', bânnya' nèka. Panyebab, di antarana panyebab, dari sekian panyebab, èngghi kènto ampo dhân-bâdhân langka dâ' ka ghuruna. Ampo adhâng-ghâdhâng ghuruna, kal-ngakalèn ghuruna.